Hello, sopite ho, tunin video khat ga sem utin gangchel in na kei jong kahung vailhun be. Ama hile kei sanga na vailhung masa jep ahitan. Chi hile het jing ma bang uva, my wife, my life ti chu hitan na ama hi. Iti dan a na khah bet bu na chu na hoi ham kati le na kisil theng le la a la di na hi be ni. Na kisil theng jo le na hoi di ham kiti. Ama hi kisil theng le hoi ji lou chu. Chi a hi lou langa huna. Mang ho po, vai ho po i the kuma a khah bet but jo le ama hoi jo. Ana kisil theng le ve tong o he kati u. Gundat tu dan dan hi. Tunia video hin kisem gu chu le dang hi pon na. Keini hin toh chom chom ka bol ji hon a, hiti a hi, ka kimanchah hon a hin, ka loinu toh hin. Ama hi tu jingkah chu, khovah masanga chu phone call hung a, gamla a vah hitan na, kei hi mun chom a ka bun a hin. Tuni a chu ipi a ga hol ham ti le, tulai tah a ipi season ham ti chu, a he jong um diu, a he lou jong ei um diu hin na, hijeh chun hin vetsah utin tuni a hol chu. Na holna a chu, video nan bol ding kati a hile. A phone storage hi thei mong mong lou na. Pung makhai, 30 minute ho gei jong a dol mong mong lou hitai. Chi a hi. 30 minute ni diam. 2 minute jong dol. 2 minute ho jong a dol lou hitai. A phone storage hi thei lou ja chu, chi a chu phone thah kikhel na di ati ham gama gava hin. Kikhel jou dem iti dem kihe lou hin na. Chi chu anop nop ma i ga sei, anop nop na i ga sei hin tuni a ga hol chu hile. Ga veu hitin o. Chi hitai. Chi hi. Ni het ta uam, papal. Papal hi chu hi, tuni a ga hol hi. Chu hi jat hi an mu in na. Iti lampanga ka kihon diu ham, kan tho di ham, apo a hon di ham. Tukum papal kine kha lou di tam kati hin. Kipa um mama jing in. Tuni lha video hin kei lim hin kimusah dang da tang kating. Mu jong nei mu chim behseh diu ka o jong hin a chim diu, ka lim jong hin a mu chim diu hin. Mial hoi lheh jong leng. Hung kimusah da tang kating ong tuni lha hi. Eina hethem uvin lang ka loinu jo. Chomkhat ana houpiu tin tuni pa a hol dan ho, a kimanchah dan ho. Chomcha jong le phat na piu tin. I doh lou va ahile chun ama dinga chu. Houlim a bol a, anop nop a sei di chu, boina lai mai thei in kan doh doh chu na. Ti chu hin i khat tau te. Tuni pa hol a na chi chu, pung ijat ho a na kipat mong mong ha? Ina kona ka potdoh chu pung 4. Pung 4. Khovah masanga. Lhang langa ka kisuhto le pung 5 makhai. Khovah masanga, a phone hung ging a hita chu. Kei jong hi ati la hi chi dinga ka kigot le. Kei mi, iti sei dam kisei phat na lou va, mi tumpu ka hi jeh a chu, kijing tho jou ji lou si jeh a chu, eina dalha. Pung 4 masang ho langa chu, a phone call hung a, na tho va, eina dalha hitai. Keima mun chu ma jo, kon tan nang tho le le sanga eiti ana. Pung 4 ho a na potdoh ta chu na ina kona. Ale, mi ijat ho na hi ho tuni gamvah chu? Keiho group chu mi gup. Mi gup. Gam na lhun uva chu pung ijat don hitai? Pung 7 makhai. Pung 7 makhai. Kati na ma lhun bou chu le na ti le. Pa chu, tam tho vai o le, iti a ina gel to bang am, iti a na gel to bang lou ham? Ka masang uva chu mi na chi da le, tam de he. No, masang a mi na chi um kit ta. Um nge de. Kati yo. Kei chun la. Group ni ni kito lai ta. Tu jingkah chu. Leiset chunga ding ha pa hol a vahdoh masapen nahi de ham kiti ai. Aval behseh ni. Ale, pung ijat gei ho tabang na hol mong mong uve? 12 makhai pung kile ta. Pung ijat na jingkah bu na neo? Pung 9. Pung 9. 12 makhai pung 9 hile 9, 10, 11, 12. Pung kal 3 le 4 ham bou na hol u tina hi chu na. Pung kal 3 le 4 a chu, ale chi nan hol hi kukta ijat ho hi dia? Ahi, thi hi. Kukta li le nga beh hilou dia ha. Hi dia ta. Cho hi ga ve vo. Tuni a na Madam G vaikon na. Potdohna papal, papal ti di ham, papal ti di ham na. Mi kan pi um mai ta. Pa ta ta mi kan pi jong um e. Kati na phat le chu la. Hi bang le la. Chola, ka ga le la pi di hi koi ham sei. Kinom hi inte. Asa mum hi chu ken ka du ho hi. A mum ho hi chu ken ka du ho. Kei ka hung kimusah lou tai o, nei vet nom le jong leu chun na. Tua hin kap leng ka mel hi ang jeng ding tring ati le ka va jeng di chi a ka hung kikap lou. Ani kiti ham ham uvin nei mu nom le jong leu chun. Tia chu ka loinu jong na gel u toh bang pui ama jong. Tuni chu vlog bol dinga kigo hin jong le. A phone storage in a to lou hitai. Tia chu an bol lou. Kipat di kati ya na. Ka dei chu. Okay, gollhang. Ka dei chu gollhang. As light a thi tai, ti ja nu me na mit le na hatu bou kimu tai. Ka pau di thu ka sei le light in jong a ja nom hi, tu kal ka pau lou. Nai chu khet nin ga ka bu ti he ka ti a dul lha jing e amai jong. Tin lou na kinu mana. Ka den ka hit ko su di chi. A chi na ho video ho chu a ban lang le dam u le na. Ka chi khom thei kit hon jong le hin tin video kan bol hon ding a changa chi jong le. Kei phone kipohsah ing ka ting. Hin bol in tin tuni a dinga chu a phone storage sin a jo mong mong lou kei phone chu kipohsah di a khovah masanga potdoh phat na chu na. Poh man lou hitan ti chu hin tin a ban ding ka chi hon ting le. Phattah a video kan sem hon ding a changseh a chi jong le. Phone mansah thei khat na um u jong le na mansah uvin lang video semna dingin. Kei a jong ken ka choi lou le poimo ji in phone mansah thei na um u le storage hoi dom khat in mansah u madam ji hi. Chi hi tai, pa ho chu. Light kor phe mei va jong. A va ta pon a thi ro kit ta in na. Chan chu ni hi sa u te ong a ban ting le. I dam uva, gam i va thei u le. Ong ki kha, in vet sa sa kit diu hi tai, dam se ve. Khong e. Ka khong e. Khai le chai na ga si mo. Chan chu tan te. Kipa. Ai, ka ti u, na jol hai.